Avannaamioqatigiit nutaarsiassaat aallartipput. Ullumikkut Kalaallit Nunaata illoqarfiit pingaarnersaannit Nuummiit aallakaatitsissaagut. Aallakaatitsisarnissagut kulturimik imaqarnerusassapput. Nunarput Islandilu suleqatigalugit aallakaatitassiat suliarineqartassapput. Isiginnaarluarisi. Ja, det er Svensberg. Eyjafjordurip kommunini Svensberg juullimut tunngasunik immikkut silarsuaqarpoq alutornarluinnartumik. En síðan þá hefur ýmislegt gerst. Islandimiut amerlanerit julegaartua ilisimavaat nunallu immikkoortuani takornarianit ornigineqarnerpaat ilagilersimallugu. Isumassarsisuuppullu aappariit Benedikt Gretarsson aamma Reinheidur Hreiðarsdóttir. Hún er nú orðin 20 ára gömul og aðeins meira. Ukiuni 20-ni ingerlareersimalerpoq. Piffissami kingullermi unnulluarnerani aappariilluta sammerujoortarparput. Aallaqqaammut nuliama meeqqattalu suliarisartussaavaat, uangalu igasutut suliinnartussaallunga. Konan og börnin. Ukiulli ingerlanerani suliassat nuliannut meeqqatsinnullu amerliartuinnavissimapput. Taamaattumik ilannguppunga. Ukiut sisamassaanni Akureyrimut ornigussuulluartalerput tapersersuilerlutillu. Ukiullu arfinillit missaat ingerlareersut annertuallaalersimavoq. Ingerlatiinnassagutsigu ilungersornerusariaqalerluta. Jólagarðurinn ilisarnaateqartilissagutsigu tassaasariaqarpoq illunnguaq nunaannarmiittoq. Illu sanaqqaaleratsigu ilisarisimasatta ilaasa quiasuutigisarpaatigut. Illup igalaavi appasipput. Isumaqarsimapput illup titartarnera kussartillugu sanasimagipput. Þessi hugmynd, hún er nú svolítið sérstök. Já, já, fólk var sko, þegar við vorum að byrja, þá gerðu nú sveitungar mínir mjög grín að mér þegar ég var að byggja húsið. Illaatigineqartaqaaq kisianni siunertaavoq meeqqat ilummut itsuartorsinnaanissaat silammullu isigisinnaallutik. Imaakkajuttarpormi igalaat portuallaartartik inuit itsuartorsinnaasaratik. En hugmyndin var sem sagt sú að börnin, þau sæju inn og þau sæju út. Vegna þess að yfirleitt eru gluggar svo hátt uppi á veggjum að börn sjá hvorki inn né út. Þegar kjallarinn var byggður. Naqqup ataa sananeqarmat niuertarfik marloriaatinngorpoq. Ukiullu arfineq-marluk qaangiummata illunnguaq mikivallaarujussualerpoq. Uani igaqaraluarpoq igalaaqarlunilu. Taamaalilluni naatsiivimmut isikkiveqaraluarluni. Ilaannikkut ima tattoqitsigisarpugut inuit iseraangamik siumuinnaq ingerlasinnaasarlutik. Ugguuna iseriartik kaajallattarlugu. Arlaannullu unittoqaraangat ajattarneqarluni ingerlaqqittariaqarpoq. Þá var bara kominn þrýstingur á að halda áfram. Það var bara einstefna. Það var bara einstefna. Já, það þurfti umferðarreglur hérna. Já, það þurfti umferðarreglur. Þegar við opnum niður, þá Ammut ammaratta suut tamarmik allanngorput. Silamut isigisinnaanngilatit, sila tusaasinnaanngilat, silarsuarmi allamiittutut ittarpoq, suut tamaasa puigorlugit. Qummukaruillu aasaallunilu eqqarsassaatit sooruna aputeqanngitsoq. Hugmyndin var sem sagt, það er svona eins og pínu eldhús, hér erum við pínu svona eins og stofa, hér ertu svona pínu eins og úti, og hún Grýla, kellingin, hún Isumaavoq una igaffiussasoq, una ini, uanilu silamut, arnaqquassaaq Grýla ungasinngitsumi qaarsumi iniliorsimavoq, manna nalugamiuk, maannga naqqup ataanut anngussimavoq. Aap, maani najoralernikuuvoq, inuppassuit tamanna nuannarineq ajorpaat, taava qulaani utaqqiniartik oqartarput. Ilami ersigigaanni pisariaqanngilaq kamassassallugu. Örlögum. Já. Og þetta erum við að presentera. Una ilisaritilerparput Islandimiusugut tulluusimaarutigisatsitut. Atagu filmiliortoq tuniaariartigu. Juullisunnippoq. Uagutsinnullu juullitut ippoq. Fyrir okkur, þá er þetta bara, veist, jólin. Og lyktin og Tipigik, Í jólagarðinum er áhersla á Islandimiut inuiaassutsiminni upperisaat qitiutinneqarput. Aajuku nissiaqqat 13-it arnaat Grýla, angutaat Lippalutti juullillu Qitsua. Aamma allarpassuit nioqqutaapput, nioqqutissammi nunanit 17-init aggerfeqarput. Sankt Pedrimiipputtaaq Hans Gretalu kaagiliorfiat, tassani Skandinaviamiut tunissutissiaat nioqqutaallutik, nunarsuarmi juullimut ammartakkat pitsaanersaat, kiisalu iipilit illunnguat Æblekuffin. Tassani ilaatigut pannakaanik kakaavimillu pisisoqarsinnaalluni. Inuit Sveinsbærimut iseraangamik qanoq qisuariartarpat? Siullermik inuppassuit eqqumigisarpaat. Isuma torraginagu. Maannakkut ikittuinnaat taamaattarput. Ilaat takkuttuartarput. Taakkulu qujanartaqaat. Imaanngitsoq tamatigut pisiniartartut. Malinnaasarput angerlaraangamik soqarnersoq oqaluttuaralugu. Allamiut ilaat oqartarput qanoq ililluta inuilaarsuarmi taamaaliorsimanersugut. Ilami isumaqartaramik inuuffigineqarsinnaasup avannaaniittugut. Paasiuminaatsittarpaallu sooq maani taamaattuliorsimanersugut illoqarfissuarmiunngitsorlu. Maanna aappariiullusi ukiuni 20-ni juullimut tunngasunuk suliaqartarsimavusi. Ilissi ilaqutariiullusi juullersi qanoq ippa? Aasaanerani ullut tamangajaasa taamatut aperineqartarpunga. Tassalu suligaangama. Uagut juullerput Qaliarsuarmiippoq. Ukiullu ingerlanerani aallartikkattali imatut pisoqarsimavoq. Uagut juullerput annikinnerulersimalluni. Nuummi orpiup ikinnera takusaqarfigilaassavarput. Kalaallit Nunaanni ileqquuvoq adventit sapaataasa siullianni sapaassuarmi orpiit ulloriassallu ikinneqartarnerat illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani. Inuppassuillu ulloq taanna ataatsimualaarfigisarpaat ullorsiorfigalugu. Nuummi orpiup ikinneqarnerani juulimaaq nulianilu orpimmik ikitsiartorlutik tikissimapput. Naamik juulimaaq angakkuartaataa ikumarpasinngilaq, aapikku haa nulianilu. Naa taakkua nissiaqqat qulleerartallit qummukaqqupallariarsigit. Aajuku! Qiteriarutta juulimaap angakkuataataa taanna ikissinnaanngussuarput. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, I don't mind the storm. Bring your coats and hats, you lukewarm cats. I've got my horn to keep me warm. Jingle, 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 jingle. Ikitsigu, atagu. En. Angakkuartaa ikinniaruk. En, to, tre, nu! Assa! Haa, angakkuartugut. Taava! Taanna atorlugu orpik ikissinnaanngorparput. Piareerpisi? Tallimanik ammut kisitsissuugut. Aat! Fem, fire, tre, to, en, nu! Assa kusanaq. Qujanaq, juulli inua, nulialu ikiorassiuk orpimmik ikitsinissamut. Nuanneq, meerarpassuit, isigalusi maanngaanniit pilluammernartorujussuuvoq. Isisi soorlu ulloriaaqqat uisorilasut sinngorsimallusi. Taava taamaalilluta paasivarput juulliliivissoq. Nuanneq. Taava juullimut tamassi pilluaqqoreerusuppassi. Ilissinnut paarilluarumaarpusi, anaanakkusi, ittukkut, ningiukkut, tamassi aamma juullimi pilluarujussuaritsi. Qujanarujussuaq ualeq mannamut nuannersumut. Massakkullu juullilernerani Islandermiut nerisarisartagaannik takusaqalaariarta. Það er af mörgu að huga á þessum tíma árs. Ukiup taamaalinerani suliassarpassuusarput. Kristín Valfjörðurip kommunianeersoq savap neqaanik pujorisarpoq tarajulukkamut kinittarlugit. Qanoq suliarisarnerai pillugu oqaluttuartilaarparput. Neqi nutaaq tunniunneqartarpoq. Aap, nutaaq tigusarpara. Nalinginnaasumik qerisimanngitsoq, iluartaqaaq taava utaqqisariaqartarnanga. Kinitsiviit tarajulik sunik imaqarpa? Tassaavoq imeq neqimut taratsunik immikkut ittunik tarajugaq, sukkullu imerlu. Orsuaq qaqortissimangaarami. Aap, kinilluni taamaalisarami. Ikitinnagit arlaatigut sulereqqaartarpigit? Naagga, suneq ajorpakka. Toqqaannartumik ikisarpakka aggiussisumiit tigugaangakkit nalunaaqutserlugillu uuttortarlugit. Allattuisarpungalu eqqaamaniagassaanngillammi. Aammami sivisussusaa eqqortussaagami. Quttoraq imaattoq ulluni arfineq-pingasuni kininneqartussaavoq. Taratsummi arlaatigut pilattarpigit? Uumatut issutigigaangat pilalaartariaqartarpoq. Saarngata tungaanut iserniassammat. Aap, saarngata tungaanut. Siunertaalluni ilummut sunniuteqarnissaa. Aap, ilorpiaanut. Tamanna pingaarnerpaavoq. Imaappormi tarajorternissaa pujornissaaniit pingaarnerulluni. Tarajorternera iluatsinngippat ajussaaq. Pujornerami pingaarnerunngilaq. Qanoruna pisoqartartoq? Tarajulummut sukkulimmullu ikineqartarpoq. Tamanna pujornissaanut qanoq sunniuteqartarpa? Neqi illersortarpaa. Taamaaliunngikkaluarutta neqi asiussagaluarpoq kissalaartumik pujorneqarluni. Pujorisoqarsinnaanngilaq tarajorteqqaarnagu. Tamanna qanoq aallartittarpa? Tamanna misileraanertut aallartippoq. 1970-iussaaq, taamanikkut quinnguarput namminerlu neqiutitta pujornissaat misilikkusussimavara. Iluatsipporlu. Mamaqaarlu tamannalu tusaamaneqalertorpoq. Isumaqarpunga iluatsilluarsimallugu, taamaanngippammi inuit piniaqqittassanngikkaluarput, takkuteqqittuartarpummi. Ilami misilittagaqarsimassaqaatit, oqarputit 1970-imi aallartillutit. Varstu komin 40? Komið á tog í 50. Aap. Ukiut 50-it tungaanoorput. Assaa ukiorpassuupput misilittagaqarsimassaqaatit. Sivisuumik kinitsivimmut uuttuummik peqanngilanga. Ullumikkut ingerlalluaqaaq. Tarajoqassutsimut uuttuut? Aap, peqanngilanga. Eqqoriaannartarlugu? Aap. Taamaalioreeraangavit ulluni arfineq-pingasuni kinereerlugit. Taava qaqittarpakka amerlaqimmata kitsernissaat utaqqineq ajorpara. Karsimut ikeriarlugit. Illuaqqamukaattarpatit? Aap, inuillu ilaasa piumasalersimavaat marloriaammik pujoorneqarnissaat. Taava ulluni 12-iit 14 tungaanut pujoortarpakka. Marloriaammik pujoorineq sivisuneruinnartarpoq panersernerat sivisunerulluni illuaqqamilu nivingallutik. Aap, marloriaammik nivingallutik kisiannili pingaarnerpaasarpoq tassaneereeraangata nivingatinnissaat. Marloriaammik pujoorneqartutut taaneqartartut nivingatinneqartarput panerserlugit nivingasinnaaqqullugu taava iluatsittarpoq. Neqi nivingatikkaanni arlaannik pisoqartarpoq. Taava panertarpoq soorunami tarajornittarpoq pujorsunnilluni mamartaqaarlu. Ulluni makkunani suliassaqassaqaatit juullilernerani taamaappoq. Novembarip naanissaanut tigooraasarpunga, taamaalillunga decembarip qiteqqunnerani tamaasa naammassisinnaaqqullugit. Illuaqqami pujoq, suunuku ikumatikkitit qanorlu? Hestip anai avaalaqissallu. Qanormaa qanoq sivisutigisumik ikuallaavimmiitittarpigit? Illuaqqami. Aap, illuaqqami. Uku angisuut ullut arfineq-pingasut missaanni qulillu tungaannut. Imaanngilarlu ullut tamarluinnaasa ikumatiinnaavittarit. Naagga, ullut tamaasa ikumatitsisarpunga, imatulli ikumanikitsigisarpoq, ullut tamaasa isersinnaallunga, neqit naammassisimasut aalluit, imaakkajuttarpormi immaqa ulloq allortarlugu neqinik nutaanik nivinngaasariaqartarlunga allallu naammassisut annillugit. Imaanngitsoq immikkoortut ataatsit ulluni 14-eqqissaanni nivingasut. Aallaqqaammut taamaaliortarpunga, taamanikkut nammineq neqiutikka pujoorlugit quttoqqat misileraaniarlunga. Aggorlugillu inunnut misilerartittarlugit. Paasiniassammassuk ajunngitsut saarngata tungaanut aappaluttoq takullugu. Tamannarpiaq apeqqutiginiarlugu pingaarnerpaasimassaaq tarajorternissaa neqi aappaluttooqqullugu. Aap, saarngata tungaanut aappalulluni. Taamaanngippat aappalugani qasertuussaaq. Taamaappoq, qasertuussaaq nerineqarsinnaagaluarpoq nalliuttorsiutissaanani. Ukiut ingerlaneranni maluginiarsimasara tassalu savaaqqat nerinnannerulersimanerat qanganiit allaaneroqaaq, savaateqarneq pitsaanerusumik ingerlanneqalersimagunarluni neqqaarinnerullutik, ilami neqi kusanarnerulluni. Kiasia issunerullutik taava pilalaartariaqartarput saarnganut, savaaqqat pitsaanerujussuupput. Kalaallit Nunaanni ileqqorivarput nunatta pissarititaannik assuuteqartarluta. Massakkut Sisimiuni kalaallisuuliornermik ilinniarfik alakkalaariartigu. Sisimiuni kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ilinniartut oktobarip qaammataani siorissaminnik apittartinneqarput. Tassanilu Avanersuarmioq arnaq taguarput piareersartoq. Kitserivunga uunga avittassani. Aajuku uani nammineq ikkussukkakka, tassunga uunga nuuttussat. Aajuku uani qalipaatissarpai. Tassa uanga nammineq kinuppakka arlaqarput, qalipaatissat tallimat. Taava kitserujoorpakka taamaattuarannguani, sioraasussaagamik uku sioqqat avittut. Qaanaap pigisaani Qeqertarsuarmi peroriartornikuuvunga piniartukkormiullunga. 1963-imi inuunikuuvunga juulip aallaqqaataani. Aanaakkuni peroriartornikuuvunga. Aallutarisarnikuuakka, piniartut atisai suliaralugit. Assuutissat apersortinnissamut imaluunniit kalaallisut uagut arnatunik taasartakkagut. Taavalu nannunik taasartakkagut immaqa ilissi qanoq taasarnerpasi teriannissat suliarisarnikuullugit, taava tuttut amii, taavalu natsit amii. Ukulu ussuit atunngiassatut suliarisarlutigit. Makku siullermik naluakka suliarinissai avittarnikujuit, qanoq pisarnersut, qanoq misutsisarnersut. Takorluunngisaannarnikuuara qalipaatit isumaqarlunga misutaasut, sunaaffa qalipata. Taamaallaat tungujorsiaq nalunnginnakku misussallugu. Allaaneruneri tupaalaatigivakka. Sisimiuni kalaallisuuliornermik ilinniarfimmut qinnuteqartartut 100 missaanniittarput. Ukiut marlukkaarlugit nutaat aallartittarput. Soorlu makku anissiteriarlugit. Assigiinngitsut tassani anioqqartittarpagut, suliagut tassunga tuttussat siorassanullu taavalu qulissat sanasarpagut. Assigiinngitsukkuutaani sanaartortarpagut. Sanaartortarsimapput taava sanaartornerit tamakku imaannaanngilaarput. suliarujuupput. Taava pulatikkiartornerani, pulajartornermi ilikkariartornerani. Naa, sunaaffa taamatut, taamanna pinarluni. Tassa kileqinagama una qaqortoq issunerulaarmat uuminnga snuilaarlunga. Una kipivara. Una sinaaniimmat misillerfigigakku avittarlunga avittartoqqaarninni kilernikuugama. Innaalliaq Qaanngaap, kalaallisuunik tammatsaaliuaqataarusunneq aamma tunngavigalugu ilinniarusulersimavoq. Tassa mersortartut tammariartoramik. Taava tammariartornera ilutigalugu atisatta kalaallit. Asseqannginnami nunarsuarmi ilaa kusanarlutillu. Ingammik Avanersuarmiut atisaat. Angusissaguma 2017 december 5 naammassissuugut. Nuummi eqqumiitsuliornermik katersugaasivik Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliornermik katersugaasivit marluusut annersaraat. Eqqumiitsuliornermillu katersugaasivik tunniussaavoq Svend aamma Helene Jungimit. Illutaalu 700 kvadratmeteriuvoq. Eqqumiitsuliallu saqqummersinneqartut Kalaallit Nunaannut tunngasuupput. Ilisimasassarsiornermi qalipanneqarsimasut eqqumiitsuliat qangarnitsat takuniarneqarsinnaallutik. Illullu ilaa inerujussuaq qaamalluartoq 150 kvadratmeteriusoq eqqumiitsuliat nutaajunerusunut takuniaavigineqarsinnaalluni. Vi forsøger at skabe udstillinger, som på en Siunniupparput annertunerusumik nunarput malunnartinnerunissaa katersugaasivitsinni. Pisariaqanngilaq kalaallit eqqumiitsuliortuinnaat saqqummersitsinissaat. Islandimiut Savalimmiormiut eqqumiitsuliortui aamma saqqummersitsisinnaapput. Eqqumiitsuliaat Kalaallit Nunaannut attuumassuteqarunik attaveqatigiinnikkulluunniit atassuteqarpata saqqummersitsisinnaapput. Men det skal være kunst, der på en eller anden måde kan relatere til Grønland, eller på en eller anden måde kan have noget med det at gøre. Og så har vi for nylig fået skabt et refugium, hvor der er plads til, Inimik peqaleqqammerpugut eqqumiitsuliortut nunani avannarlerneersut suliaqaatigalutik inagisinnaasaannik. Neriuutigivarput eqqumiitsuliatsinnik avitseqatigiinnerulernissarput. Så vi håber også, at vi kan lave mere udveksling af kunst på tværs. Vi har ikke haft, i den tid, jeg har været her, har vi ikke haft islandske kunstnere. Piffissami maaniinninni islandermiunik saqqummersitsisoqarnikuunngilaq. Qanittumi Savalimmiormiut eqqumiitsuliornermik katersugaasiviat isumaqatigiissuteqarfigivarput maani saqqummersitatta ilai taakani saqqummersinneqassasut. Neriuppungalu Savalimmiormiut saqqummersitaasa ilai aamma maani takutissinnaassallutigit. Som skal overtage nogle af de udstillinger, vi har haft her hos dem, og så håber vi, at vi kan overtage nogle udstillinger for dem også. Ulluni makkunani Nuuk Kunstmuseumimi eqqumiitsuliat eqqumiitsuliortunik arlalinnit kusanartuliat alakkarneqarsinnaapput. Tassani saqqummersitsisupput eqqumiitsuliortut peqatigiiffianni Kimimmi ilaasortat 18-it. Kimik tassaavoq eqqumiitsuliortut peqatigiiffiat 22-nik ilaasortalik. Kimik ukiut 20-t matuma siorna pilersinneqarpoq, saqqummersitsinermullu atatillugu nalliuttorsiornermi atuakkiaminnik nutaamik saqqummersitsilluni. Nunatsinni eqqumiitsuliortutut ilinniarsimasut eqqumiitsuliornermillu suliaqartut allat 1995-imi katersuupput, tassanilu Kimik pilersinneqarpoq. Eqqumiitsuliortullu marlunnik anguniagaqarput. Attaveqatigiinnik pilersitsinissaq aamma eqqumiitsuliortut suliaannik ukiumoortumik saqqummersitsisarnissaq. Saqqummersitat januaarip 18-iata tungaanut alakkarneqarsinnaapput. Tassalu Kalaallit Nunaanniit aallakaatitsinerput tamaanga killeqarpoq. Tulliani Islandermiut aallakaatitsiumaarput. Ajunnginniarisi.